Hi kan ruolhai ti ngei ti. Sakawr laia U Neithang, a naunu Esther le hi a pasal Mualpui an na. Taka hai boral lai hai kan um ve man naw a. A panin an lo na. Hi, hun zuk hmang lak ka ta ka tia, sawt hmel ta chau maw. Hmar ṭawngin ka sawi mai dawn nia. Mani ṭawng. I sawi dan dan kan. Sitin tuk lai khan kan hung ve hman naw a keini kha. Kan dam sam bik naw ni keini hmar pa pui pa hi. Hrisel ve lo a na, thu kin sam nei a ni lei hin. Lam lawn dam hi a harsa a. Chun hi anga mipui hai fe tlanga Pathienin talent a mi pek, hla sak theina a mi pek hi mi hai ang khan thiem he hu naw inlang khawm, Pathienin talent sukphung Bible-a hril ang deu khan le, a hi a talent hi i umzie nei deu va, mi chik tak chunga in thaw chu ka chunga thaw in ni ti, a hmangruo, a tawtawrawt, a bawmruoka a mi hmangna kha, mipui hai a i kona hmangruo til ka ti maw, keima kha. A talent mi pek kha, mipui hai ta dinga hmangruo khan hung hmang ve lei khan. Mi chin tak chunga in thaw chu ka chunga thaw in ni e. Mi chin tak chunga thaw nawtu chu ka chunga thaw a ni nawh ti kha Bible-a khan a lo inziek a ni chu. Chuleiin Pathienin a mi tirna hi mi chin tak, thil inhnuoi tak, ropui si, ropui si lo maw. Mi ṭhen ngaia chu ho deu, ropui si lo, hmusit um deu an lang a. Ama chu Pathien neituhai lungril tak taka chu, a hi thil tlawm ti an lang kha ropui deu a ni kha an hung hriet thiem pek tho a ni chu. Chuleiin ropui si, ropui si lo hi ka ti hlak a. Kha kha a talent mi pek hai. Hi anga leilunga mi chin tak a min lut tir a. Politics-a chen Pathien min lut tir a, a chin le a lien taka a min lut tir a, chu keini chu kha kha a min lut fai tir vong lei khan kan rawngbawlna an hnuoi bek bek laiin a chang le khi taka sawrkarna tieng hai kan hang fe nawk ruk ruk a kha ang kha a nia, Pathien mi hmang dan kha. Tuhin chu nge kan hung hman naw a, ni khat nia an chanchin ei hriet a poi ei ti bek bek a. Chuleiin hi hi ministry rawngbawlna mi hrilsiet muolpho maw tulai lem chu kan tuok a ni keini hin. Ana chu khang kha chu Pathien kuta kan sie ta pa. Lalruotmawiin thiem thu hril thei ka ni naw e, a ti ang deu khan. Pathien hin keima khawm hin ama kan nghat tak tak am ti hi an hung fiena ni ka ti a. A san chu hrilsiet, muolphona, endawng, hmusitna, diriemna maw, kha ang ṭawngna tak takin ei nina, ei ni nawna khawm ni sien, a mi hung deng khan mihriem hi lo ṭawnga thiem thu hang hril dam hi a chak hmasa hlak a. Ama chu kha taka Pathien thua khan ei lo um chieng am ti hai kha, kha kei a mi hung deng an chu, a mi hung enna a ni ka ti la. Kha ang vela khan tuta kan rawngbawlna hai khawm hi hrilsietna kan tuok tho. Ana chu Pathienin a mi tir ang ang kha kan um dan ding a ni lei khan Pathien thu anga fe tawp kan ni lei khan nuom nuomin mi lo hril hai sien rawngbawlna khawm kut dawm an mi ti khawma an dik tho. Mi harsa ta dinga Pathienin bawma mi hmang miu lei khan. Chuleiin mipui hai ta dinga a bawma a ko dawktu cheng 10, 20, 50 chau a lo phut dawktu ding, a lo ko a phut hang ti khan a mawi naw thei a. Mi inphal hai ina an i pek theina dingin a bawma kei chu tawtawrawt a, kha khan a mi hmang ei ti kha mi lo hre pek unla. Hei hi mipui hai fe tlangna zara Pathien rawngbawlna, hla sak theina hi a tam chu kan thaw thei bik naw a maw. Thil pek kha hmu dan khan ang naw a, ṭhen a tlawm te te dam pek khawm a ni lei khan. 5000 te hin ṭhangpuina in tin an bul in ṭan dan thei dan ding kha. Lo tam tham naw khawm ei hi Pathienin malsawm sien la. Kan ti a chu kan lo hman hlan a na. Hallelujah. Malsawmnan. Kha maw, mipui hai zar zo a nih. Lalpan a tharin hma hruai che la, Lalpan malsawm mawlh mawlh zel che raw se. Chu, ya hril ang khan kan rawngbawlna hi a chin ti lai ti maw, a chin a na chu hup zau a. Ropui si, ropui si lo a ni lai khan, sitin tuk lai khan kan um ve, kan hung ve thei naw lai khan. Tuta kan hung nasa ni hi chu a nih. Inkhat pa tak hai si tuk tui tla kha an na fak zawngtu tak an ni lai khan. Keini kan thaw thei ve tawk, mipui fe tlang rawngbawlna thil tieng pang kha kha zar zo khan, Pathienin a bawm a tawtawrawt tak a mi hmangna zara, ti lei hi talent a mi pek chu chu zar chu min zo tirin kha kha taka kan hmu ang tawk kha kan hang sem dar hlak a ni chu, tam kha ei thaw thei naw lei khan, tuta kan pek kan hung hlan ding khawm hi a tam tham naw a, cheng 5000 a na, sawtaka khan 5000 kha kan hung hlan bawk a, pakhat a khan. Chu hi hi a tam naw sing khawm Pathienin mal a sawm chun, tlawmte chite khawm kha aman mal a sawm chun chu, khang khan a ram kha a hung lien pei thei a na. Chuleiin chun hi hi tangka rawngbawlna a inthawka Pathienin mipui fe tlanga a mi pek hi taka hin, nangni khawma insung in mamaw amani kha ang vela in lo intungnungna ding, in lo bul ṭanna ding ti lei ti a ṭanna na kha kha chu nangni a ṭulna ang khan in ka tum ta ti khan. Chu hi Pathien tangka ni lei khan hi ṭhangpuina mi chin tak chunga in thaw chu ka chunga thaw in ni a ti ang khan, mi chin taka thaw naw tu ruok chu ka chunga thaw a ni naw ti hai kha hril a. Mi chin taka thawna tangka hi hung hin nangnia khan a hung lunglut ve, Pathienin a lunglut khan a si tak lei khan, kan la hung vang vang a na, sawtaka inthawk khan hi a tam tham naw sien la khawm lawm tak khan mi lo dawng pek unla ti kha kan hung inhlan cheu a ni chu. Pathien ropuina lang sien la maw. Hun ṭawngṭaina hun zuk hmang naw kha kan tum a chu ka lungrila khan, thil pek Pathien leiin ei pek a. Pathien kuoma vek khan ka lawmthu hrilna kha a ṭul ni hin ka hriet tlat a, ni khawm ka zuk inkir tawi deu a chu a. Tuta Bible chang in hung hril ang deu khan, Lalpa, Lalpa, mi tina zawng chu vanram an lut tawp lo vang. Ka Pa duh zawng titu te chau an lut ang ti kha ei hmu a. Lalpa, Lalpa titu vawng ei ni ni chu, misuol mi ṭha khawm maw, mi ṭha naw khawm khan Pathien hming chu ei lam ngat ngat a. Ana chu Isu'n a hung hril ang khan, ka Pa dit zawng thawtuhai chau a hung ti tlat el an chu. Pathien hming lamtu naran kha chu vanram an lut naw tawp ding a na. Ieng ang khawmin Lalpa, Lalpa tiin demand channel ieng am an demand inla khawm i dit zawng ta jail-a tang ina i um khawma kan hung kan che a, fak ding i nei naw khawma kan pek che a, i dam nawn kan hung kan che tiin an thil thaw ṭhat hai kha lo sung viu sien la khawm. Ana chu Pathien dit zawng an thaw naw tlat khan chu Pathien hmingin va thaw tho sien la khawm. Kha kha Pathien hminga an i thawna kha khaw taka inthawkin am, an fak ruok hlep ruokna am, an inkhat khaw lam kha chu Pathien chun a hriet a. Kha taka khan, ka Pa dit zawng thawtuhai ruok chu a hung tina khan Pathien dit naw zawng khawm khan rawng hi a lo inbawl thei khawp el a. Pathien hming lam zing si hin rawng hi an bawl thei a. Ana chu Pathien lawm zawng mi ni lo khan rawng an bawl ve thei tlat lai hai kha a um a ni chu. Chuleiin chun, tuta ei thil hung thaw chi terek khawm kha ni sien la, Pathienin a mi tir dan anga fe el kan ni lei khan, mi hmusit le hrilsiet mualphona tuokin lang khawm, Pathien chau en tlat ding kan ni lei hin, nungtienga thil umhai chu nghatsanin maw, nghakir loin hma tieng pan pei ding kha ei ni lei khan. Nuom nuomin mi lo sak khum hai sien la khawm, hma tieng chau, Pathien chau ena fe ding kan ni ti kha zuk hril malam ka nuom lei khan. Pathien kuoma ama leia changa thil thaw theia a mi siem hi lawm a um em lei khan, Pathien kuoma lawmthu hril kan bat a. Chuleiin chun Pathien kuoma han lawmthu la zuk hril lawk ka ti. Ṭawngṭaina nei ka ti. Lalpa kan Pathien, kan pu Abraham a Pathien, Isak a Pathien, Jakob a Pathien kha kan Pathien i ni a. Lalpa, nangma um naw inthawka uma min dintu i ni leiin le, suola kan um lai inthawka Lalpa, nangman i mi lo thlang a ni ti hi ka hriet a, keima khawma naupang chite ka ni inthawk khawma Lalpa, i thil min thawtir, nangma hi i um a ni ti khawm ka hriet hma dei inthawka, naupang kum 7 mi ka ni lai inthawk khawma, nangman cross pathum um dan hai i mi lo insiemtir a, tulai dam khang hun hai khan Lalpa, nang hi um ti khawm ka hriet ngai naw ni. Ana chu nangman lungrila i thawk tlat a, i sip liem vawng a. Thaw ding i min ti tir hai chu Lalpa, i mi hril hai chu ka thaw pei a nih a. Vawisun ni chen hin Lalpa chu chu ka lampui hraw ding, i mi lo ruot pek hai, i mi lo hril hai chu i min thaw tir pei a, nangma zara kan zo a keini khawma. Chun Lalpa, mi harsa te te, harsa bik zuol hai ta ding khawma nang chu pa i nina. Lalpa, hi hi talent fe tlang hin i hung inlang tir a. Malsawmna a nih kan ti naw thei naw nih. Lalpa, nangma thu awi hi malsawmna a lo ni zing a. Damna a nih a, hriselna khawm a lo ni a, Lalpa. Chuleiin chun, mi chin tak chunga in thaw chu ka chunga thaw in ni a. Mi chin tak chunga thaw nawtu chu ka chunga thaw nawtu a nih ti i lo hril ang khan. Mi chin taka thawtuhai, mipuihai fe tlanga Lalpa hi rawngbawlna a petuhai. Cheng 5, cheng 10, cheng 1 thir khawm ni sien la, 20, 50, 100, 500 ti hai, 200 hai. Chuonghai chu Lalpa i min ruot khawm tir a. Ka manghai khan voi tam tak a ngai rukin i min hmu tir hlak kha. A hi rawngbawlna ding dam hi a ni a. Lalpa chuong chi chun a takin i mi hang ruot khawm tir hi ropui ka ti bek bek a. Mihai angin aw Lalpa, stage changkang tak nei naw inlang khawm, nangman stage i mi buotsai pek lam sira mi retheihai, mi harsa bik ngawi ngawi, harsatna chi hrang hrang neihai ta dinga bawma Lalpa tawtawrawt le bawm ruka i mi hang hmang dam hi Lalpa ropui kan ti bek bek a. Mi hrieta mi tam tak ngaia ropui si, ropui si loin kan um a nih. Lalpa, mi hmusit le elrelnahai, Lalpa, endawng hmusitna khawm tuok kan tih. Chutaka khawm chun Lalpa nangma chau en tlat a. Mihai chu khing let lo a, mihai dirim lo a. Lalpa, nangma leia lam sira hla sak el chau kei khawm ka ni leiin. Mihai, Lalpa, mihai ta dinga damna le sungkuo harsa bikhai ta dinga Lalpa sawmdawlna hna thawk thei dinga nangman hmangruo i hmang leiin i kuoma lawmthu ka hril che. Hrilsietna endawngnahai chu kan ta dinga Lalpa bu inhnik mi petu lem hung ni pei dingin ka hung ngen che a. Amen. Hallelujah. Lalpa, kan ta ding chun nang chu nu le pa i ni a. Keini a hmangruohai khawm min mi ti hai sien la khawm, kan unauhai damna ding a ni chun kan tuor pei Lalpa ka thlang lem a nih. Amen. Hallelujah. Lalpa nangma chu keini ei um tlat leiin, kan hmur, kan lei, kan awka, kan taksa, kan iengkim hi i taksa, i thisen zungzam a ni leiin, nangma dit zawng chau thawtu ni thei ding le nangma chau kan en tlat a. Nang chu keima in um a, keini khawm nangma kan um tlat theina ding, kan rengin kan taksa, kan lungril, kan thlarau po po hi i ta a nih. Mi chang fai vawng ding che le thil thaw theina han nei dingin leilung thara hin Lalpa i nauhai min din thar ding chen ka hung ngen bawk che. Mi harsahai ta dinga nu le pa malsawmna ṭhangpui theitu kan ni theina ding Lalpa leilunga khawm hin nangman mi buotsai thar a, mi siem lien ding chen ka hung ngen che a nih. Lalpa, i thu nangma ruok chu kan damna kan iengkim i ni leiin i thu awihai chu i lawm a Lalpa. Lalpa, Lalpa, mi tina zawng vanrama lut naw ang ti, ka pa dit zawng thawtuhai chau i ti ang khan, i dit zawng chau kan thaw a, thaw el ni lo a, kan bau khawma Lalpa i dit naw zawng sak suok lo a, i dit zawng chau a sak suok theina dingin nangman i nauhai mi ṭhangpui zuol dingin i kuoma lawmthu hril pumin chuonghai po po chu lawmthu hril pumin i nauhai hin Krista hmingin kan hung inhlan tharin kan hung ngen nawk che. Amen.